Helo, sut I chi heddi? Diolch am ymuno gyda ni I rannu ychydig o funudau o feddwlgarwch. Y syniad yw I roi caniatâd i'n hunan I ymlacio a cael saib o brysurdeb bywyd. Dwi'n gwybod bod hyn weithiau ddim yn hawdd i'w wneud. Felly dyma eich esgus I arafu ac edrych ar ôl eich feddwl a'ch corff am 10 munud fyr. Felly, rydyn ni'n mynd i'ch arwain trwy y myfyrdod, meditation yn Saesneg. Mewn un ffordd mae myfyrio yn syml. Ffeindio rhywle lle gallwch eistedd heb bod neb yn torri ar eich draws. A wedyn sylwi ar eich teimladau. Hynny yw teimladau yn eich corff ar y funud yma. Mae bod yn ymwybodol o densiynau yn y corff, enghraifft yn yr ysgwyddau neu yn y bola, yn ddigon weithiau I ryddhau ac ysgafnu teimladau anodd. Mae'n bwysig sylwi ar eich profiad heb feirniadu eich hunan. Un ffordd effeithiol o wneud hyn ydy canolbwyntio ar anadlu. Mae sylwi ar rhythm naturiol yr anadl heb geisio ei newid yn medru cyfrangu at creu heddwch yn y meddwl. Mae'r anadl yn cysylltu â pob ran o'r corff. Mwy na thebyg weithiau byddwch yn profi anawsterau fel diflastod, teimlo'n ddiamynedd neu hyd yn oed rwystredigaeth. Falle meddyliau pob dydd fel beth sydd I ginio, faint o waith sydd gen I wneud, neu mae yna gan sy'n ail chwarae yn yr ymenydd. Y tric fan hyn ydy sylwi mewn ffordd caredig. Ceisiwch derbyn eich profiad, mae yna le I bopeth. Yna troi eich sylw yn ôl mewn ffordd cariadus at yr anadl a'i corff. Mae myfyrio yn medru creu gwagle mewnol mwy heddychol ar gyfer y profiadau a meddyliau yma. Reit, amser paratoi ar gyfer y myfyrdod, mae angen wneud eich hunan yn gyfforddus. Felly ar gadair neu clustog ar y llawr, ac os ydych chi'n lwcus ac mae'n braf tu fas, mae'r ardd yn lle hyfryd I eistedd. Mae gorwedd lawr hefyd yn opsiwn, ond cofiwch nid cysgu yw'r nod fan hyn. Y nod fan hyn yw ymlacio ond aros ar ddi hun, trwy cadw'r cefn yn weddol syth. Mae dewis dych chi gallwch cario ymlaen a gwylio'r fideo a gwrando ar y geiriau, neu os yw'n well dych chi gallwch cau y llygaid a gwrando ar y geiriau yn unig.